Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Blender'da yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde sizlerle birlikte Blender'da iç mekan çalışmalarınızda kullanabileceğiniz birden fazla objeyi farklı seriler halinde sizlere sunacağım. Aklımda şöyle bir şey var. 10 dakikayı geçmemek şartıyla, aslında şart demeyeyim de şöyle anlatayım. Video eğer 10 dakikayı geçerse bir sonraki videoya da aynı objenin materyal hazırlama şemasını, işlemlerini falan göstermeyi düşünüyorum. Eğer 10 dakikayı video geçmez ise yapacağım modelde o dersin içine de hemen arkasından modellemeyi yaptıktan sonra shader yani materyal hazırlama kısmında göstereceğim. Şimdi bu videomuzda sehpa modelleme ile bu serimizin ilk videosuna başlıyoruz. Hemen şuradan sahne ayarlarımı yapmak istiyorum. Şuradan screen case'imi açıyorum ki sol alt köşede bastığım tuşlar gözüksün ve şuradan da kavit ve bolt'u aktif ediyorum ki objemin detayları daha iyi belli olsun. Bunu da yaptıktan sonra şöyle gelelim. Şuradan Unis bölümüne geliyorum. Ben bu seri boyunca elimden geldiği kadarıyla ölçülü bir çalışma yapmayı düşünüyorum. Buradan da santimetre bazında modellerimizi yapacağız ve santimetreye geçiş yapıyorum. Klavyeden Tab tuşuna basarak Edit moda girdim veya şu üst kısımdan da Edit moda girebiliyorsunuz bildiğiniz gibi ve şuradan da Measurement kısmından Edge Length kısmına geldiğim zaman objemin ölçülerini de açıyorum ki net bir şekilde görebileyim diye. Evet, bu işlemi de yaptık. Şu pencereyi biraz küçültebilirim. Şuradan yeni bir pencere istiyorum. Buradan da Image Editor dedim. Open kısmına tıklıyorum ve referans modelimi yükledim. Şimdi Ctrl Space ile biraz büyütelim. Burada modelim karşımda duruyor. Ben bunun net ölçülerini bilmediğim için biraz göz kararı bir çalışma yapacağım. Şu kısmın yani uzunluğunu 100 santim yani 1 metre, şuraya da 40 santim civarında bir şey olarak düşünüyorum ve şu demir profili ayağından şu yukarıdaki demir profil ayağına kadar 25 santim veya 30 santim bilmiyorum, tam şu anda aklımda yok ama büyük ihtimal 25 santim civarında bir yükseklik olacak şekilde yapmayı düşünüyorum. İstiyorsanız hemen başlayalım. Şimdi şurada bir tane küpümüz var görmüş olduğunuz gibi. Herhangi bir tane vertex'ini Shift tuşuna basarak seçim dışı bırakıyorum ve sağ klik yapıyorum tabii ki. Diğerleri seçili haldeyken klavyeden X'e basarak diğerlerinin hepsini sildim. Sadece bir tane vertex bıraktım. Seçiyorum vertex'imi. Şuradan da Move komutumu aktif edeyim ki eksen çizgilerini de göreyim, daha rahat şekilde çalışabilirim. Ve klavyeden bir tuşuna basıyorum ama numeric keypad'deki bir tuşu. Ardından Extrude yapıyorum, yani klavyeden E'ye bastım. Ardından X'e basıyorum, 100 yazıyorum görmüş olduğunuz gibi. Şöyle seçtikten sonra bütün parçaların zaten 2 tane vertex'i var. 2 vertex'i A tuşuna seçtikten sonra numeric keypad'den Del tuşuna basarak daha da yakınlaşıyorum görmüş olduğunuz gibi. Şimdi boyunu ayarladık. Burada bizim masamızın ayağını şöyle biraz kavisli olduğunu görebiliyorsunuz. Bunu ayarlayalım. İlk başta şu parçalarını, yani şu doğrultudan tam eğime geçerken doğru kısmını ben 25 santim civarında yapmayı düşünüyorum. Hemen Ctrl V ile bir loop cut atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi GX yaparak bunu 25 yazıyorum ama eksi yönde bir adet ekledik. V ile bir tane daha loop cut atıyorum. Yani vertex, bunu GY yapıyorum. Şöyle getiriyorum, göz kararı tam 25 santim civarına yakın bir şekilde getiriyorum ve ardından Shift tuşuna basılı tutarak şöyle daha hassas bir şekilde 25 santime getirip bırakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bütün parçalar seçiyorum, 25, 50 ve 25 santim parçalara böldüğümü görebiliyorsunuz. Ardından bu işlemi yaptıktan sonra 2'ye basarak Edge Selection moduna giriyorum. Şuradaki Edge'imi seçiyorum. Demiş olduğum gibi videonun başında şunu 25 santim veya 30 santim yapmak istiyorum. GZ bir 30 santim yapalım. 30 santim nasıl acaba? 30 santim iyi gibi duruyor. Evet, 30 santim yaptık. Tekrar karşıdan bakıyorum. Normal sayı tuşlarından bir tuşuna basıyorum ve vertex moduna girdim. Şurayı ve şurayı seçiyorum. Ctrl Shift B ile bunlara bir bevel işlemi uyguluyorum. Şöyle göz kararı bir şey ayarlıyorum ben. Yani bu benim için yeterli gelecektir. Ben bu yaptığım işlemi, yani burada göz kararı yapıyorum ama bunun ölçülü bir şekilde nasıl olduğunu size göstereceğim birazdan. Bu benim için yeterli geldiğini varsayıyorum ve mouse'umu tekerinde ileri doğru ittirdiğim zaman şöyle bir bevel işlemi uyguluyorum ve sol klike tıkladığım zaman şuradaki bevel penceresini açıyorum. Bakın burada ölçülü bir şekilde gözüküyor. Şunu direkt 4.9 değil de bunu 5'e yuvarlayabiliriz. Ardından segment sayısını da şöyle 7 civarında tutabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan da ölçülü bir şekilde de ayarlama yapabiliyorsunuz. Bu benim için yeterli gelecektir. Şimdi burada neyimiz var? Şu demir profilin hemen kalınlığını verelim. Seçiyorum bütün parçaları. Extrude Y yapıyorum. Şöyle 2
2.5 santim yapıyorum. Ben burada biraz kalın tutacağım, yani 2.5 santim. Bütün yüzeyleri seçiyorum. Extrude Z dedim ve 2.5 santim yapıyor. Ve obje moda döndüğüm zaman görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde karşımızda duruyor. Klavyeden W'ye basıp bunun hemen geometrisini ayarlıyorum. Yani merkez noktasının neresi olduğunu belirlemem gerekiyor. Bunun tam geometri olarak ayarla dedim. Tam objemin merkezini geometri olarak ayarladı. Daha doğrusu geometrik olarak objemin merkezini ayarladı diyebiliriz. Şimdi Shift Double'a bundan kopyalıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sağ klik yaparak olduğu yere bıraktım. RZ 180 derece döndürdüm. İki objeyi seçiyorum. Ctrl J ile bunları tek parça haline getirdim. Edit moda giriyorum ve bütün yüzeyleri A tuşuna seçtim. Shift Double'a bunlardan bir adet kopya istiyorum. Olduğu yere bıraktım. G, Y 40 santim taşıyorum. Tamamdır. Şimdi bakın şurada bir hafif bir tabla kalınlığı var. Onu yapacağım. Bunu yapmadan önce şuradan Vertex'i seçiyorum ve şunları aktif ediyorum. Buradan snap işlemini birazdan lazım olacak bize. Ve şuradan Edge moduna giriyorum. Edge modundayken şunu seçersek daha iyi olur herhalde. Shift Double'a bunu kopyalıyorum. Görmüş olduğunuz gibi olduğu yere bıraktım. Sağ klik yaparak Extrude, yani E'ye bastım. Y şuraya sabitliyorum. Snap ile şurayı seçtim. Y, X yaparak bunu da buraya sabitliyorum. Şimdi baktığımız zaman şurada hafif içe doğru bir girinti varmış gibi duruyor değil mi? Bu gerçekçiliği arttıran paylardan bir tanesi. 3 tuş ile Face Selection moduna giriyorum. Buna şöyle 1 santim civarında bir kalınlık attım. Şimdi Face modundayız zaten. Şunu seçiyorum. G, Y .01 milim içeri taşıyorum. Ve enterladım. Şurada bir move komutu var. Buna tıklıyorum. Şurada 0.1 milim var. Yani bu 1 milim anlamına geliyor. Ctrl C ile mouse'um tam bunun üstündeyken kopyalama işlemi yapıyor. Herhangi bir şekilde tıklamadım. Bakın sadece mouse'um üstünde. Ctrl C diyorum ve bunu kapattım. Bunu neden yaptım şimdi göstereceğim. Şurayı seçiyorum. Tekrar bu sayıyı yazmamak adına yapıyorum bunu ben. G, Y yapıyorum. Ardından bakın ne kadar taşıdığımın hiçbir önemi yok. Ctrl V, yani yapıştır tuşuna bastığım zaman kopyalamış olduğum sayı otomatikman sisteme giriyor. Ardından X tuşuna basarsam içeri doğru taşımış olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın şöyle yakınlaşıyorum. Evet, gayet güzel. Burayı seçiyorum. G, X yapıyorum. Ne kadar taşıdığım yine bir önemi yok. Ctrl V diyorum ve aynı sayıyı girmiş oluyorum. Evet, bu arada taşırken içe doğru girdiğinden emin olun. Yani dışarı girerse olmaz. G, X diyorum, Ctrl V dedim. Bakın bu sefer dışarı çıktı. Numerik keypad'den eksiye basarak içe doğru taşıyorum ve obje moda döndüğüm zaman bu şekilde bir görüntü beni karşılıyor. Şimdi bunu da yaptık. Burada neyimiz var? Şu ayak kısmına dönebiliriz hatta tekrar. Hemen ayak kısmını yapalım. Edit moda girdik. Şunu seçiyorum. Shift Double'a bunu kopyaladım. Yani bir adet kopyasını istedim. Olduğu yere bırak dedim. V, Z 90 derece döndürdüm. Şöyle rastgele taşıyorum ve snap ile şuraya yapıştırdım ve extrude yapıyorum ve şuraya sabitledim. Şimdi baktığımız zaman bu ayağın biraz içeride olduğunu görebiliyoruz. Ctrl L ile bütün yüzeyleri seçiyorum. G, Y nokta 2 milim içe doğru taşıdım. Nokta 2 veya nokta 1 civarında taşıyabilirsiniz. Hatta nokta 2 daha taşıyabiliriz. Nokta 4 milim. Nasıl olur acaba bakalım. Zaten burada da biraz zaten işte gibi gözüküyor. Evet, nokta 4 milim iyi gibi. Şimdi Shift Double'la kopyalıyorum. Buraya getirdim. GX nokta 4 milim de bu tarafa taşıdım. Şimdi objeme şöyle karşıdan bakarken tam ortada bir profilin daha olduğunu görebiliyorum. Shift Double'la kopyalıyorum. Olduğu yere bıraktım. Şöyle yakınlaşıyorum. Daha doğrusu taşıyıp şöyle tam merkeze gelecek şekilde bıraktım. Şimdi bunu yapmanın bir yolu var. Tam merkeze getirmek için şöyle yapabiliriz bunu. P'ye tıklıyorum. Selection dedim. Obje moda dönüyorum. Bunu seçtim. Şöyle yapacağım. Bu objemin aslında geometrisini şöyle yapalım. Numerik keypad'den slash tuşuna basıyorum. Objemin geometrisini tam şu face'in olduğu orayı ayarlayacağım. Şöyle taşıyorum kürsörü Shift S ile. Görmüş olduğunuz gibi buraya taşıdım. Obje moda dönüyorum. W'ye bastım ve objemin geometrisini kürsörün olduğu yer olarak belirledim. Tekrar slash tuşuna basıyorum. Tam şu objem seçiliyken bakın bu objenin merkezi nereydi? Şu iki objenin kesiştiği nokta. Şöyle Shift S'den kürsörde select dedim. Şu objemi seçiyorum. Buradan da Selection Cursor dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi bu objenin tam merkezine yapıştı. Aslında biraz içeri girdi. Bu bildiğimiz bir şey zaten, sıkıntı değil. Y diyorum. Şöyle biraz dışarı çektim. Y diyerek de şuraya snap ile yapıştırıyorum. Herhangi bir tane vertex. Bakın altlarda vertex var. Bu orta kısımlarda vertex olmadığı için yapıştıramıyorum. Ama şu kısımlarda bakın vertexler olduğu için buralara yapıştırma işlemi yapabiliyorum yani hizalı. Şimdi şöyle bakıyoruz.
Gayet güzel. Bakın burada biraz sanki rotation'ı dönmüş gibi duruyor. Şöyle bir dönme işlemi var gibi ama ben döndürmeyeceğim. Yani profillerin hepsini hemen hemen aynı boyutta yapmak için bir daha döndürme işlemi yapmayacağım. Bu şekilde bırakabilirim. Bir tane de şöyle yuvarlak bir desen var. Onu ayarlayalım hemen. Kürsörüm zaten şu kısmın merkezinde olduğu için bir adet UV Sphere objesi ekliyorum. Şöyle Scale tuşuna basıyorum. Aslında şöyle yapalım. İlk ekledikten sonra biraz scale işlemini yapalım. Bir daha durdur yapmayalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi klavyeden S'ye basıyorum. Şöyle mümkün mertebe küçülttüm. Görmüş olduğunuz gibi şurada ölçülü bir şekilde görebiliyorsunuz. Tekrar G, Y yapıyorum. Şöyle biraz çektiğim dışarıya doğru. Ve buna da Shade Smooth özelliği atıyorum. Bunu da biraz dışarı çektikten sonra G, Y yaparak şöyle sabitliyorum. Evet, bunu da göz kararı bir şey yapabilirseniz çok da önemli değil yani ne kadar boyutta oldu. Bakalım biraz büyütelim mi bunu? Evet, biraz şöyle büyütelim. Yani burada da biraz büyük duruyor. G, Y yapıyorum. Tekrar Snap ile yapıştırdım. Edit moddayım. Bütün yüzeyler seçili olduğundan eminim. Shift Double'la Y ekseninde çekiyorum. G, Y şuraya sabitliyor. Yüzeyler fazla olduğu için burada ölçüler gözüktüğü için net objem gözükmüyor ama yakınlaşırsam bakın ölçülerin içinde objenin de gözüktüğünü görebiliyorsunuz. Tekrar obje modu döndüm. İstiyorsanız bunu ekleyin. İsterseniz eklemeyin. Çok da önemli değil aslında. Ben sadece küçük bir detay olduğu için ekledim. Şimdi üst kısımları ayarlamaya geçelim hemen. Burada bir tane kasamız var. Kasayı ayarlayacağız. Şuradaki yüzeyden bir adet Shift Double'la yedeğini, daha doğrusu kopyasını istiyorum. Extrude bir 5 santim yapsak yeterli mi? Yani bir 7 santim. Evet, 7 santim iyi gibi duruyor. Şimdi seçtim şu kısmını. Bunu da hafif yine bir milim civarında içeri doğru taşıyacağız. G'ye Ctrl V yapıyorum. Bunu da GX Ctrl V yapıyorum. Bakıyorum. Evet, güzel. Seçiyorum G, Y, Ctrl V ama eksi yönde. GX Ctrl V eksi yönde. Evet, bakıyorum. Biraz önce zaten o sayıyı kopyaladığım için hala hafızada duruyor. O yüzden gayet güzel bir şekilde yapabiliyoruz. Evet, şimdi tekrar edit moddayız. Kenarlardan taşıma işlemini yaptık. Burada bakın içeri doğru sanki bir insert atılmış gibi duruyor. Bunu ayarlayacağız. Seçtim. Klavyeden I'ya basarak bir insert atıyorum. Şöyle göz kararı ve olduğu yere bırakıyorum. Şurayı da açtığım zaman 1.3 yazarsam daha net olacak diye düşünüyorum. Evet, görmüş olduğu gibi tick name kısmını 1.3'e getirdim. Buradan ölçülü bir şekilde siz de yapabilirsiniz. Burayı seçiyorum. Insert 1.3 yapıyorum. Burayı seçiyorum. Insert yani klavyeden I'ya basıyorum. 1.3 yapıyorum. Burayı seçiyorum. Insert 1.3. Evet, buraya geldim. G, Y yapıyorum. Bunu biraz hafif böyle içeri doğru taşıyacağım. Görmüş olduğunuz gibi şu an sanki biraz yamuk gibi mi duruyor? İçeri doğru bir insertli mi duruyor? Tam çözemedim ama büyük ihtimal hafif içeri insertli gibi duruyor. Pardon, daha doğrusu extrude'lu gibi. Extrude nokta 3 yapıyorum. Evet. Yani bu şekilde de kullanabilir miyiz? Bilemiyorum. Evet. Böyle de kullanabiliriz aslında. Peki neyse, böyle kullanalım biz. Tam yansımadan dolayı burasının nasıl bir yüzeyli olduğunu göremiyorum. Yani şurada bir çıkıntılı yüzey gibi duruyor. Extrude yapıyorum. Nokta 3 eksi yönde. Biz de şöyle yapalım bari. Yapacak bir şey yok. Extrude nokta 3 eksi yönde. Burayı extrude nokta 3 eksi yönde yapıyorum ve bıraktım. Ve üst kısımda da son olarak bir cam mekan bölüm var. Hemen onu ayarlayalım. Yine şuradaki yüzeyi seçiyorum. Shift Double'la kopyaladım. 1 santim bir kalınlık atıyorum. 1 santim fazla geldi. Ctrl Z ile geri aldım. Extrude nokta 5 yapalım biz bunu. Şimdi şu kenarları da ayarlayalım. Yine birer milim içeri taşıyacağım. GY nokta 1. Daha doğrusu zaten Ctrl V ile yaptığım için GX Ctrl V eksi yönde. Buraya geliyorum. Seçtim G, Y, Ctrl V yapıyorum. Yani yapıştır dedim hafızadaki sayıyı. Buraya da aynı şekilde yapıyorum ve enterladım. Bakıyoruz. Evet, gayet güzel aslında. Bakalım bir eksiğimiz var mı? Model adına başka da bir eksiğimiz yok gibi duruyor arkadaşlar. Bakıyorum. Yani başka da atladığımız bir nokta yok galiba. Evet. Bu modelimizi de burada bitirelim istiyorsanız arkadaşlar. Bir sonraki videoda ise bunun materyal hazırlama kısmına geçelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.